ʻIa haere tātou nā Raromataʻi mā, e ʻite tātou e rave rahi paʻepaʻe pūhā. Mea pūhā atoʻa teie nei mau motu, terā rā, nō te pinepine hoʻi te ua i hāmanihia ai teie mau paʻepaʻe, ʻeiaha te pūhā ʻia ʻino. Nō reira, e au te taʻata pūhā ʻia haʻapaʻo maitaʻi i tāna pūhā, mai te peu tē hinaʻaro ra ʻoia ʻia riro taua pūhā ra i niʻa i te hōʻē faito maitaʻi. E ʻitehia te huru o te raveraʻahia te pūhā, nā roto i te faito pūhā nūmera 1 i noaʻa mai, ʻia faʻaauhia i te taʻatoʻaraʻa o te pūhā i ravehia. Nō te pūhā huru maitaʻi riʻi, e tuʻuhia atu te tīteti ʻuteʻute, e pene au noa te hōroʻahia. Nō te pūhā nūmera 1 rā, e tāmauhia ia te tīteti matie ē, e pene maitaʻi te faʻataʻahia. ʻIa oti te pūhā i te tāpūtehia, e au ʻia vaihohia i roto i te fare mahaʻa, mā te ʻāpapa maitaʻiraʻa atu te mau pūtē, ʻia pūvaʻivaʻi noa te pūhā. Te tumu e au ʻia haʻapaʻo maitaʻihia teie nei taoʻa nō te mea, ʻia tae anaʻe te pūhā i Papeʻete, e faitohia ʻoia, e haʻaputuhia i roto i te fare tāviriraʻa hinu, ʻa tīaʻi noa atu ai te taime e tāvirihia ai ʻoia. E rave rahi huru ʻohipa e ravehia i niʻa i te pūhā, hou ʻa riro mai ai ei hinu. E tāvirihia nā mua roa, ʻia tahe anaʻe te hinu, e tītiʻahia teie nei hinu, e tunuhia ʻoia, e i te hopeʻa roa ra, e noaʻa mai te hinu ineine nō te hoʻoraʻa atu. ʻIa ʻite mai tātou, e piti huru hinu e noaʻa nei. Tē vai nei te hinu nūmera 1, ʻo tē noaʻa mai, mai roto i te pūhā nūmera 1, e tē vai nei te hinu nūmera 2, ʻo tē noaʻa mai, mai roto i te pūhā nūmera 2. E hoʻohia atu te hinu nūmera 2 nā te ara, i niʻa i te hōʻē moni tano noa. Terā rā, tē hinaʻaro rahihia nei te hinu nūmera 1, nō te hāmaniraʻa i te monoʻi. E taoʻa moni rahi hoʻi te monoʻi nō te mea, nā tātou teie ʻohipa i hāmani. ʻO tātou anaʻe te fenua i te ao nei, ʻo tei faʻatiʻahia ʻia hāmani i teie nei taoʻa. E ʻua pāruruhia tātou i niʻa i teie nei faʻanahoraʻa. ʻUa pāruru atoʻahia teie nei ʻoa monoʻi, ʻoia hoʻi, ʻo tātou anaʻe te tano ʻia tuʻu atu i teie nei ʻoa, i niʻa te mau taoʻa ʻo tei hoʻohia atu nā te ara. E taoʻa hinaʻaro rahihia teie, nō reira, ʻua tanu rahihia te tumu tiare Tahiti. ʻIa ʻōfati anaʻehia te tiare, e hurihia atu ia teie nei mau tiare i roto i te mau fāriʻi rarahi, nō te tāpēraʻa. E faʻahepohia rā te mau feiā hāmani monoʻi, ʻia rave i te mau tiare ʻōfati ʻāpī-roa-hia. E vaihohia teie nei mau tiare i roto i te mau fāriʻi, nō te hōʻē maororaʻa 10 mahana, i reira e tāmōhinahia ai. E rave rahi te ʻētē ʻo tē rave nei i teie ʻohipa. Tē hōroʻa atoʻa ra te reira te ʻohipa nō te huiraʻatira. E rave atoʻahia te hinu haʻari, te monoʻi, nō te hāmani i te puʻa. Nō te monoʻi, ʻua rau te huru o te monoʻi, e te faʻanahoraʻa i ravehia nō te hoʻoraʻa atu. E tauihia te hōhoʻa, te faito, te pēni o te mōhina, ʻaore rā te pēni o te pūʻohu. Vetahi taime, e ʻānoʻihia rātou ʻia riro teie nei mau mea ei taoʻa hōroʻa. Mea au roa hoʻi nā te mau rātere te mau taoʻa hōroʻa nehenehe ʻo tei pūʻohu maitaʻihia. E rāveʻa e vai tāmau ai teie nei mau taoʻa i niʻa i te hōʻē faito maitaʻi mau, e tuatāpapa tāmauhia te huru o te hinu haʻari i roto i te fare tāviriraʻa, e hiʻopoʻa tāmau atoʻahia te huru o te monoʻi, ʻia vai maitaʻi noa te mau taoʻa e hoʻohia ra. Nō reira, ei rāveʻa e maitaʻi roa ai te taoʻa e pūpūhia atu i te taʻata o tē hoʻo mai, e tītauhia ia te hōʻē pūhā faito nūmera 1. ʻUa faʻaoti hopeʻa iho nei te hau fenua te hōʻē ture nō te faʻaitoitoraʻa te taʻata pūhā ʻia pūhā maitaʻi, mā te hōroʻa atu i te pene maitaʻi nō te pūhā nūmera 1. Teie te huru o te pūhā nūmera 1. 90% pūhā nehenehe maitaʻi, 10% pūhā huru nehenehe riʻi. Teie te huru o te pūhā nūmera 2. E 65% pūhā nehenehe maitaʻi, 25% pūhā huru nehenehe riʻi, 10% pūhā huru ʻōpē. Nō reira, haʻamanaʻo, ʻia pūhā maitaʻi anaʻe hia, e maitaʻi te mau tāpihoʻoraʻa atoʻa.